School ke Sainik School asi concept abang ke, mane isi misconception do tahai je mane dak la military oriented pu kali. Mane itum ta Sainik School pensi vanglo. Sainik School Borpara aso ke North East along ta hini vet. Aso ke Sainik School Borpara pen Sainik School Imphal. Okay. So itum laso school along kelut ta joke kali. Apang itum ke entrance exam si pinang lahai. So si mane competition ta do. So a school ke mesen, a school ke one of the best public schools in the country. Mane system, anke ethics, ethos, anke alang itum aphan la culture, hard working culture nangkepi mane itum aphan la nangpachebatuk thek. Anke itum comfort zone pen kavle, itum comfort zone along mane kedo dei mane laso, mane itum comfort zone along avepin sitame itum mane kam kepachun thek nangji, lahai pusi lahai principle si nangthan me-o, team spirit nangthan me-o, itum aphan kosonsi. Anke kaprek kaprek culture pen itum chetong longlong dak ke, anke it's a very, dak itum osomar atum le laso school along, lason school system itum charlunlo, kote itum ke, itum osomar atum benefit kedo. In fact, benefit kedo, plus la, dak ke itum school fees are highly affordable. Itum dak la namte, itum mostly lower middle class, middle class to lower middle class osomar atum si, besi wala itum ya, but through entrance exams. Anke fees lahai tame affordable pik, anke dak scholarship ta do. Nelitum ta la laso ke neli kelong ta full scholarship ta long 3 years, anke nelitum ta kali tuition fees ta lahai pijok ta nelitum ta 3 years ke. Neli class 6 pen class 10 si pori chot, mane joining ke class 6 lo, ada ke class 6 pen aber ke ave, itum ke class 6 si pensi itum ada ke chengche. Anke matric, anke matric ta pi option do, class 12 charli ma charli ma. Neli abang class 10 along in top ko. So si a school ke itum aphan ke itum osomar atum le school along charli lo, itum osomar atum ta quality education at an affordable cost, itum abang lo, itum mostly itum lower middle class side ta itum ta benefit dun pada ke. Anke itum teachers ada ke mesen sa, teachers lagi than, mane neli hadak kacharli pen ta mane penang api lifetime si neli ta, lifetime aphan neliphan mane penang skills, penang ne attitude to life, ne life skills lahai tame neliphan equip lo. Okay. NCC lahai ta penang lo lahai ta, itum penang, so si lahai pen ta itum penang discipline itum charli. Okay. Kesung ahut ta kosonsi, kesung ahut conditions me-ave lahai ta kosonsi operate nangji ma lahai ta itum lahai ta kosonsi itum charli lo lahai. Okay, lahai bostu ke, lahai homework itum mo pita itum ne life, as my career progresses and lahai abang itum along ke kadang do kosonsi, laso school ke nephan mo junjung aphan ke beneficial lo. Okay. Campus arlo ke military atum si tengteng ti ma, mate police army atum si tengteng ti ma campus arlo? Kali, mane a school ke ason la, mane hadak itum a principal, itum principal ke lieutenant colonel level, itum defense education wing pensi itum a principal pen registrar pen headmaster, itum ke defense wing pen education wing pensi vang, Air Force pen vang, anke army pen navy pen vang. Lake senior officers atum. Anke aphi anke itum ke teachers atum ke sob pini aisi lo. Itum la, itum central school system aisi lo. Itum campus along si itum quarter soto do do. Anke itum ke central school along kosonsi than than lahai teachers si atai kan. Anke amethang campus lahai dolo jat lo. Campus along si quarter do dopo. Anke army ko jari. First of all, army atum aphan kipi dai. First of all, army atum aphan kipi dai si, halai ke Assam Rifles koson nai kali, mane army cantonment, army si school do koson kali. Halai ke amethang school lo halai ke. Khali headmaster, principal pen registrar pu do, labang atum abang, la defense officer abang. Senior officers la. Anke teachers atum sob civilian asi. Teacher atum family atum arlo si dei, family atum dei hadak arlo. Anke teacher atum family asomar, anke teacher atum asomar atum ta daksi atum center atum. Anke JCO atum do, junior commission officers atum do, latum ke do, bang atum bangpi do, la mostly retired atum, latum ke itum NCC instructor, la bang atum bangpi do, family atum. La chot itum nelitum apor ke. Campus atau balai itu society itu aphan pilo kasiksa itu, kayak Sainik School, ini kasiksa itu. Neli itu ke lahai, ave, ave tadi, ave boundary sa ke pakka pode, ave, Anke arlo ke osomar atum si do mati. Anke teachers atum dopo, teacher atum family atum do. Anke itum apor ke boys chot, so non mangni karjong te ke co-ed arloso non dolo po, so si. Anke education kaprek kali, nelitum kedo ta tha pen siksa ke, boundary wall hai pa kaprek tha, issue jabe. Anke school lo lake, mane army cantonment pe kalo lake, isi school lake, anke lahai ta. Kali lason kali. Lason ke kali. Lason ke kali. Mane song ya, class 10 pass dari pi, 11, 12 ke ada ke itum ke arts ave. Science. Pi pati science ma ada NDA exam pi, pati itum NDA exam pi, pati itum ke ada ke science subject si focus mati. Subject ada ke HS, mane class 11, class 12 ke itum ke ada ke science. Lalu pi itum NDA pi na pa. Sa NDA along itum success ave kali itum. NDA along kelong success rate ate natum Indian Army along dodi pute NDA ke 3 years. Khadakwasla, Pune along NDA 3 years course kan nang. Hala NDA kelong aphan ke itum class 12 exam pine. It's a very tough exam. Mane laso exam ke, laso exam ke itum every batch pen, itum every batch 100 dodi itum. Class 6 along itum ke join 100 pen itum khub ke-ong na banghini, bangthom si long chodi itum ke. Very competitive. Anke kaprek atum ke itum sob civilian lines dun nang. Kaprek, neli batch pen ta banghini bang chobang tilo. Anke sob si, itum ke sob civilian, itum civil service along tilo, ko niji bodong atum, maximum ke medical atum lap lo, medical atum do, engineer atum do, civil service, police atum do, itum ke. Lahai lo, mane, lake, lahai lo, itum methang choice lo. Sainik School along charlidunji pulote, inut amonit 1.5 lakh, 2 lakh tangka nangkok admission nangkok. Lasi, penang position atum ke ka-oppose do. Kosonsi Karbi Anglong arat atum ke kela ta, kele Sainik School along pacharlidun, inut amonit pacharlidunji pulote, 1.5 lakh, 2 lakh tangka nangkok. Termasuk kita nanti kita pacharlidun nangkok. Kali neli kecheng along thanlo mane, itum Sainik School ke middle class pen lower middle class masi bisi student ke-ong lake, halaso lower income groups masi, lower income groups ke-ong tum. Ada ke nelitum kedun ta, neli thanlo lake mane entrance exam pine, AISSE, All India Sainik School Entrance Exam. Class 5, class 8 atum si pass, dari PG itum PP lake. And it's purely merit. Purely merit anke ada ke, lason ke arjumon itum ta. Anke ada ke itum scholarship ta long, scholarship ta la backward families, ST atum ta scholarship do. Neli halo neli ke full scholarship ta si long suta neli ning pura. I think 2, 3 years neli itum ke tuition fees nangpi chok. Laso ke top 40 nang lo atum ke nang full scholarship long. Halaso mane ke also school fees I think low pik, very affordable. School fees affordable pik. Mane hala private school ason kali. It is a government run school, so the fees will always be affordable.